بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على حبيب رب العالمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، شرح لمعة الاعتقاد доьшуш, тӀаккха Мухьаммад бин Салихь Усайминас дина долу, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах. ТӀаккха 99-чу агӀон тӀехь ду вай, 89-я страница. ТӀаккха: ومن السنة تولي أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ومحبتهم бохучохь. Суннатах ду пайхамаран асхьабашна, цаьрца гергарло лелор а, тӀаккха уьш безар а, وذكر محاسنهم, церан дика хӀуманаш хьахадар а, والترحم عليهم, царна къинхетам бехар а, والاستغفار لهم, царна гечдехар а, والكف عن ذكر مساوئهم, цаьргара даьлла гӀалаташ хьехорах духкхетар а, وما شجر بينهم, وما, оцу хӀуманах духкхетар а, ца хьехош, شجر, иштта доьжна хилла долу, къовсам балахь а, и санна долу хӀума, بينهم, царна юкъехь. واعتقاد فضلهم, уьш беза хиларехь дог тешор а, ومعرفة سابقتهم, тӀаккха хӀижратехь а, ийманехь а, исламехь а уьш хьалха бевлла хилар иза хаар а. قال الله تعالى, Дала аьлла: والذين جاءوا, и нах шаьш баьхкина хилла болу, من بعدهم, тӀаккха оцу мухӀажиршал, ансаршал тӀаьхьа, يقولون, цара олу: ربنا اغفر لنا, везан Дела, хӀай тхан Дела, ахь гечдехьа тхуна, тӀаккха, ولإخواننا, тхан вежаршна, الذين, уьш бу уьш, سبقونا, тхол хьалха бевлла, بالإيمان, ийман дилларца. ولا تجعل, ахь дӀа ма дехьа, في قلوبنا, тхан дегнаш чохь, غلا, тӀаккха мостагӀалла, гамо ма е ахь, للذين آمنوا, ийман диллинчу нахана. وقال الله تعالى, Дала аьлла: محمد, Мухьаммад, رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча ву. والذين, уьш а, معه, оцу элчанца ийман диллина болу, أشداء, иштта буьрса бу уьш, чӀогӀа бу уьш, على الكفار, керста нахана тӀехь, رحماء بينهم, шайна юкъехь къинхетам бу уьш, болуш бу уьш. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха иза а, цуьнан асхьабаш а тахана бӀостанехьа ду. Бусалба нах вовшах тӀехь чӀогӀа бу керста нахаца, къинхетаме аьлча, нийса хир дац, керста нахана хьастабелла а, охьатаьӀна а бу. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлла: لا تسبوا, тӀаккха шу ле ма лелаш, أحدا, цхьаннена, من أصحابي, сан асхьабашха, فإن أحدكم, шу боккъалла шух цхьаъ, لو أنفق, цо иштта харж йича, тӀаккха, مثل أحد, Ухьудалла, ذهبا, деши, Ухьуд барамехь деши цо тӀаккха сагӀина делча, ما بلغ, кхочур ма вацара иза, тӀаккха цо делла долуш долу сагӀа, مد أحدهم, оцу асхьабашех цхьаммо иштта канахь делла долуш долчу сагӀаний а, ولا نصيفه, тӀаккха оцу ах канахь делла ах долуш долчу ах кан сагӀаний а кхочур ма вацара аьлла. Бухарис а, Муслимс дийцина хьадис ду иза. ТӀаккха хӀокхуьнан шархь доьшур ду вай. ТӀаккха хӀокху меттигехь حقوق الصحابة رضي الله عنهم, асхьабийн хьакъаш боху. للصحابة رضي الله عنهم, АллахӀ реза хуьлийла цунна, царна, فضل عظيم, доккха дозалла ду, على هذه الأمة, хӀокху умматан тӀехь, حيث قاموا, и асхьабаша, Дела реза хуьлийла царна, дӀахӀиттина дела, بنصرة الله, тӀаккха, ورسوله, Делан динна гӀо деш а, вай элчанна гӀо деш а, Ӏалайхиссалату вассалам. والجهاد, джихӀад дарца а, في سبيل الله, Делан новкъахь, بأموالهم, шайн даьхнешца а, وأنفسهم, шайн догӀмашца а, وحفظ دين الله, тӀаккха кхин Делан дин ларъеш уьш дӀахӀиттина хилла дела, بحفظ كتابه, тӀаккха и Къуръан лардарца, وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم, элчан суннат лардарца а, тӀаккха علما, тӀаккха Ӏилман хаарца а, وعملا, Ӏамал ярца а, وتعليما, дӀахьехарца а, حتى بلغوه الأمة, тӀаккха хӀокху умматана иза шаьш дӀакхачадаллалц, نقيا, цӀена а долуш, طريا, иштта керла долуш, цӀена а долуш. وقد, бакъволу, أثنى الله عليهم, Дала хастабина-кх уьш, في كتابه, шен тӀаккха китаб чохь, أعظم ثناء, тӀаккха боккъала а сийлахь хастор-м, حيث يقول, Дала Ша аьлла дела, في سورة الفتح чохь: محمد, Мухьаммад, رسول الله, Делан элча ву. والذين, тӀаккха уьш а, معه, тӀаккха цуьнца болу, иман диллина болу асхьабаш, أشداء, чӀогӀа бу уьш, буьрса бу уьш, على الكفار, керста нахана тӀехь, رحماء, къинхетаме а бу уьш, بينهم, шайна юккъехь. Шайшца къинхетаме хилла уьш шайна юккъехь. تراهم, хьуна уьш го, ركعا, рукуӀехь, سجدا, сужудехь, يبتغون, тӀаккха шаьш лоьхуш, فضلا, комаьршо, من الله, АллахӀигара, ورضوانا, тӀаккха и АллахӀ реза хилар а. وحمى رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха كرامتهم, тӀаккха элчано, Делан салам хилла цунна, церан сий лардина, حيث يقول, тӀаккха ша олучу хенахь: لا تسبوا أصحابي, сан асхьабашна ма лелаш, فوالذي نفسي بيده, оцу Делах дуй бу ша сан дегӀ шен карахь долу, لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا, шух цхьаммо Ухьуд лам барамехь деши сагӀина делча, ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه, царех цхьаммо сагӀина делла долуш долчу канахь, цхьана канахь делча сагӀане а, я ах кана сагӀане а кхочур ма дацара иза аьлла. متفق عليه ду иза. فحقوقهم, тӀаккха оцу асхьабийн хьакъаш, على الأمة, умматан тӀехь, من أعظم الحقوق, уггар деккха хьакъашах ду-кх. فلهم على الأمة, царна ду хӀокху умматан тӀехь, محبتهم, и асхьабаш безар, بالقلب, дагца, والثناء, тӀаккха уьш хастор, والثناء عليهم, тӀаккха уьш хастабар, باللسان, маттаца, بما, и хӀума бахьана долуш, أسدوه, тӀаккха цара делла хилла долу хӀокху умматан, من المعروف, диканиг дара иза, والإحسان, диканиг а. ШозлагӀа, الترحم عليهم, царна къинхетам бехар а, والاستغفار لهم, царна гечдар дехар а, تحقيقا, иштта кхочушдеш, Ӏамал еш, لقوله تعالى, Делан дашца: والذين جاءوا من بعدهم يقولون, тӀаккха царел тӀаьхьабаьхкинчара, ансаршал, мухӀажиршал тӀаьхьабаьхкинчара, цара олу: ربنا اغفر لنا, везан Дела, хӀай тхан Дела, гечдехьа ахь тхуна, ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان, ийман дилларца иштта тхол хьалха бевлла болу тхан вежаршна а. ولا تجعل, ахь ма дехьа, في قلوبنا, тхан дегнаш чохь, غلا, мостагӀалла, гамо, للذين آمنوا, ийман диллинчу нахана. ربنا, хӀай тхан Дела, إنك, боккъала хьо, رءوف, тӀаккха къинхетам, тӀаккха чӀогӀа болуш, тӀаккха رحيم, къинхетаме ву-кх хьо аьлла. КхозлагӀниг, الكف عن مساوئهم, цаьргара даьлла долуш долу, тӀаккха цхьа гӀалат долчу хӀуманна и ца хьехош, цунах духакхетар а тӀехь ду, тӀаккха хӀокху умматан. التي إن صدرت, иштта хӀума ду иза, иштта цаьргара и даьллехь, тӀаккха عن أحد, цхьаннегара цаьргара, منهم, царех, فهي, иза, قليلة, кӀезиг ду-кх, بالنسبة, тӀаккха оцу хӀумане диллича, тӀаккха لما لهم, царна долуш долу, من المحاسن, дика хӀуманаш, والفضائل, дозаллаш, цара хӀокху бусалба динехь дина. Царна хьалха, хӀордана хьалха, цхьа кӀезиг иштта хӀума санна бен дац, цаьргара дийлан даьлла долуш долу, цхьа гӀалат долуш хӀума делахь а. وربما تكون, тӀаккха хила тарло-кх и цаьргара даьлла гӀалат, صادرة, ша схьахила, عن اجتهاد, цара иджтихӀад дина, عن اجتهاد مغفور, гечдина долуш долчу иджтихӀадах, وعمل معذور, я шен бехказло йолчу оцу Ӏамалах. لقوله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элчано аьлла дела: لا تسبوا أصحابي, сан асхьабашна ма лелаш аьлла. حكم سب الصحابة, асхьабашна лера, лера бохург ду тӀаккха, церан цхьа тӀехь сий доцург дуьйцуш, царна тӀе, церан уьш сийсаз беш, я церан сий лахдоккхуш, я царна йоппарш еш, иштта лера ду иза. ТӀаккха царна лера хьукма. سب الصحابة على ثلاثة أقسام. Асхьабашна лера кхаа декъехь ду. Хьалхарниг, أن يسبهم, тӀаккха царна луьйш верг леро ду-кх, بما, оцу хӀуманца, يقتضي كفر أكثرهم, оцу асхьабех дукхах болчеран, иштта керстаналла, иштта лоьхуш долчу хӀуманца, масалан, иштта кхо дечу къамелехь, тӀаккха хӀара асхьабашна ша лерехь, кхуьнан къамелах дукхах берш уьш керста хилла, я дукхах берш фасикъаш хилла бохуш, أو я أن عامتهم فسقوا, я царех дукхах берш фасикъаш хилла бохуш, иштта къамел и деш валахь, فهذا كفر, иза куфр ду. لأنه, хӀунда аьлча иза долун дела, تكذيب, харц вар, لله, АллахӀ а, ورسوله, цуьнан элча а, тӀаккха بالثناء, тӀаккха بالثناء عليهم والترضي عنهم. ХӀунда аьлча Дала хастабина уьш, ша царна реза хилла аьлла. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة бохуш долу аят. ТӀаккха رضي الله عنهم ورضوا عنه дуккха аяташ ду Къуръан чохь, тӀаккха Дала ша асхьабашна реза хилла аьлла. Къаьстина, тӀаккха оцу асхьабашах ялсаманца шайна кхаьънаш дехна болу Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏела а, тӀаккха кхидӀа барш а. ТӀаккха иштта оцу асхьабашна я уьш керист бу, я царех дукхахберш, я фасикъаш бу, я мунепакъаш бу бохуш луьйш болу наха, Дела харц во цара, элча а харц во цара, тӀаккха и асхьабаш хастабина хилла болу, царна реза а хилла волу. بل бакъду من شك ша шек хиллариг في كفر مثل هذا и санна волу саг вуй, оцу дукхах болу асхьабаш керст хилла я фасикъ хилла бохуш луьйш волу саг, и санна волчу стеган куфрангахь шек хилларг а, тӀаккха فإن كفره متعين. Иза керст хилар хьан билгал хуьлуш, хьан билгал долуш ду. ТӀаккха, لأن مضمون هذه المقالة, хӀунда аьлча оцу асхьабашна уьш керст хилла, керст буй, мунепакъаш буй, фасикъаш буй бохуш луьйш волу саг, цуьнан къамело чулоцуш дерг хӀун ду? أن نقلة الكتاب أو السنة, хӀара Къуръан, хӀара суннат, тӀаккха хӀокху умматега накъал дина, хӀокху умматана хьакховдина, хьаделла болуш болу асхьабаш куффараш бу я фусакъаш бу бохуш, и къамел ду, тӀаккха и маьӀна ду цо чулоцуш. Тахана равафидаш, жайнашкахь цхьа равафидаш, шиӀашах равафидаш бу цхьа тоба олий, и хьахайо. ТӀаккха оцарна юккъехь къаьстина Абу Бакарна, Ӏумарна, тӀаккха Ӏусманна а, кхиболу сахьабашна а, уьш, царна такфир деш, тӀаккха пайхамар хӀусамнана Ӏаишат, Дела реза хила цунна, Ӏаишатан, тӀаккха зинагахь къиссарш еш, Хьафсатан, Ӏумар йоӀ Хьафсат, элчан хӀусамнана хилла йолу. Цунна луьйш а чӀогӀа хьалха и интернет, хӀума а йоцучу хенахь, хьалха дуьйна схьа шайя и равафидаш хьакъикъатан цхьаболу Ӏеламнаха, وإن شكوا في كفرهم ونفاقهم, уьш церан куфрангахь, нифакъегахь а шайн шеко хилла тарло церан, хӀунда аьлча, тӀаккха иза церан мовкъиф ю, и церан гӀуллакх ду хьакъикъатан, Дела реза а хилла, элча а шена реза хилла болуш болу нах, уьш керст бу, я элча, Делан салам хилла цунна, элча долахь, и Ӏайша шен долахь йолуш, цуьнан карахь корта а болуш, Делан салам хилла цунна, оцу пайхамар сий долу корта, тӀаккха оцу Ӏайшат карахь а болуш, оцу Ӏайшат чохь а волуш, и дӀа а кхелхина, оцу Делан гергара нахана а луьйш болу нах, уьш ша керст бу, равафидаш уьш балахь а, тӀаккха шиӀаш уьш балахь, милла а илла валахь а, тӀаккха церан керстаналлехь шек хилларг а керстаналле вожа кхерам болуш бу. ХӀунда аьлча дӀа а хӀиттина, Дела а харц веш, элча а харц веш. Тахана тӀаккха Ӏаишатана тӀехь зина дина бохуша, и къамел деш болу равафидаш, цара, иза шайтӀан мекарло ю иза. Цара пайхамар сийна еш Ӏоттар ю иза. Нахаца лелла зудчуьнца царна веханча санна элчан сийна тӀекхийдаш нах бу уьш. ТӀаккха охьа а хойшина, уьш бусалба буй, баций бохуш, и обсуждать дан, и къасто дезаш дац. Элчан сий лахдоккхуш волу саг, тӀаккха элча, Делан салам хилла цунна, тӀаккха цуьнан и сийсаз веш волу саг, и бусалба буй, вац бохуш, къамел дар дац нийса. Равафидаш, элчан, Делан салам хилла цунна, хӀусамнана зинагахь кхоссар еш болу, тӀаккха Абу Бакр, Ӏумар шайна ялсаманица кхаънаш дехна болуш болу. Уьш керст буй, жоьжахати жӀаьлеш дуй бохуш, и къамелаш деш болу равафидаш, уьш бусалба бац, уьш хьаъа бу бахахь а, тӀаккха мел волу Ӏеламстаг цхьана агӀор ваьлла бу бехча, суна уьш хетар бац, шена луучунна уьш шена луъург хета. ТӀаккха цхьаъ и ду. ШолгӀаниг, أن يسبهم باللعن والتقبيح. ТӀаккха шозлагӀа дакъа хӀун ду, оцу асхьабашна наӀалт кхайкхош а, тӀаккха ирча къамел деш а, иштта царна йоппарш яр лийр. ففي كفره, тӀаккха и болх беш волчу цига керстаналлигахь, قولان, ши дош ду, لأهل العلم, Ӏелам нахана. وعلى القول بأنه لا يكفر, и керст вац, керстаналла ца до, керстаналла-м до цо, хӀунда аьлча Делан мостагӀчо бен Абу-Бакарна, Ӏумарна, Ӏусманна, пайхамаран асхьабашна неӀалт кхайкхор дац, я сий доцу къамел дийр дац. ТӀаккха وعلى القول بأنه لا يكفر, и керстаналла цо ца до бохуш, оццул чӀогӀа цхьа дог кӀадделла цхьаъ хила тарло, иза хьалаьцча а боху, цуьнан къовл хьалаьцча а, يجب, важиб ду, أن يجلد, цунна гӀаж еттар. ТӀаккха ويحبس, иза набахти чохь валор, حتى يموت, и валлалц, أو, тӀаккха يرجع, я и юхаверзалц, عما قال, ша аьллачунах. Валлалц пожизненно набахти чу а валийна кхобучул, сразу, тӀаккха корта а баьккхина, цунна риддат хьукма дина корта а баьккхина, эрна цунна ен йолу харж, кхечу гӀуллакхана дӀахьажор гӀолехь ду. الثالث, кхозлагӀа долуш долу дакъа, أن يسبهم, асхьабашна лийр ду, иза хӀара шайн дегнаш цомгуш долу цхьа гӀийла хӀуманаш бен лелор долуш хӀума дац, хӀокхарна хӀорш такфир, тӀаккха куфран иштта оцуьнга дӀакхочур бац. بما لا يقدح في دينه, масалан, оцу асхьабийн динехь иштта Ӏоттар ца еш долу хӀумангахь. Масалан, كالجبن, цхьа асхьаб иштта цхьанхьа кхеравелли, والبخل, иштта цуьнгара бӀаьрмецкало елли аьлла. ТӀаккха иза цуьнан динехь накъс яц кхузахь. ТӀаккха فلا, тӀаккха يكفر, керстаналла ца до иза санна волчо. ولكن يعزر, хӀетте цунна таӀзар дийр ду, بما يردعه عن ذلك, оцунах и духатухана волчу хӀуманца. Дикка гӀаж етта еза-кх цунна, шен когаш тӀехь дӀа ца ваха валлалц. ذكر معنى ذلك, цуьнан маьӀна хьахдина Шайхул-Ислам тӀаккха Ибн Таймис في كتاب الصارم المسلول олучу шен жайни чохь. ونقل, цо накъал дина, عن أحمد قوله, цуьнан дош: لا يجوز, мегар дац, لأحد, цхьаннена, أن يذكر, хьахо, شيئا, цхьа а хӀума, من مساوئهم, оцу асхьабашийн вонах, цаьргара даьлла, гӀалат даьлла делахь иштта. ولا يطعن, Ӏоттар ян а мегар дац, على أحد منهم, царех цхьаннена а, بعيب, цхьана сакхтаца, أو я نقص, я цхьана эшаманца. فمن فعل ذلك, и динарг мила валахь, أدب, и гӀиллакхе валор ву, тӀаккха, ну, гӀаж еттарца. فإن تاب, тоба дахь, тоба дийр ду цо. وإلا, тӀаккха тоба ца дахь, масалан, оцу асхьабашна и луьйчуьра ца сацахь, جلد, тӀаккха гӀаж еттар ю цунна, في الحبس, набахти чу а валийна, حتى يموت, валлалц, أو يرجع, я иза оцу шен къамел тӀера юхаваллалц аьлла. ТӀаккха лартӀахь волуш волу бусалба саг, вай даиман бусалба нах, асхьабашца, Дела реза хилийла царна, ларам а хилла, уьш беза а беза, уьш безар вай декхар а ду, церан сий дан а деза. ТӀаккха тахана болуш болу нах а, тӀаккха вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, царех цхьаммо цхьана канахь делча сагӀане кхочур дац, тахана, тӀаккха шух цхьаммо Ухьуд-лам барамехь деши делча а сагӀина аьлла. Кхин дӀа йолуш йолу Ӏамалшкахь а, тӀаккха ламазехь, мархехь, Дела везарехь, Делах тешарехь, Дела хьехорехь а, оцу асхьабашка герга а кхочур дац вай. ТӀаккха цундела и асхьабаш безар, ларар даиман вай хилла ду. ТӀаккха и асхьабаш, царел тӀаьхьа хилла болу табиӀинаш, Делан гергара нах а, бусалба нах безар бусалба нехан декхарех ду. ТӀаккха асхьабашна луьйш, кхечарна луьйш, и лелаш болу нах а, уьш цомгуш нах бу уьш. ТӀаккха я керста хуьлу уьш, я мунепакъаш хуьлу уьш, я фасикъаш хуьлу уьш, я мубтадиӀаш хуьлу уьш, иштта цхьа сакхт доцуш хуьлуш бац уьш, муьлхачу категорех бу хьаьжна, царна догӀуш йолу кху Ӏазап, мера наказани йина, сацдан дезаш хӀума ду, сразу пресечь дан дезаш, къоман юкъехь гучу ма даьллехь, цаьрга ладоьгӀуш, цаьрца никъаш еш, охьахойшина Ӏа ца Ӏаш, хӀунда аьлча уьш тӀаккха кхеташ верг кхета дӀадуьйцучунах, ца кхетарг ахь хӀуъа дийча а, тӀаккха кхета ца кхета. ТӀаккха حقوق زوجات النبي, тӀаккха АллахӀ реза хилийла царна, хӀокху меттигехь кхачо йийр ю вай, Дала мукъалахь вай дийнан сахь тӀедогӀучу дарсангахь буха дийцинарг а тӀаккха дӀадоьшур ду вай. ТӀаккха Дала шен къинхетам бойла вайх, Дала ша реза волчу нийсачу новкъа тӀехь дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.